Tamani kipil phai thang di taisha kipilai. Nini bagai ani bakawo tong thai karai. Buni kok ba siano hamya hinai yakar thang bala nang ba. Tabuk tamani kipil phai asuk nini bai ani kubi hamsak ma. Nang bai asuk jora kolok ma romi hamsak lai ma. Shalcha phano kok saya tongoi maya nang bai chalai. Tongoi maya nang bo ang bo. Tini buni kok bai si nangano yakar kalango. Hinki nangano agyo je hamsak mani abutamo. Nang buni kok bai siano jatre por kok phai ma hinka. Nang nini mokol bai de no khaba. Buni kok no puitu sawe ano tini yakar kalang. Shumari mani nangano thiyasak logiri na hine. Tabuk buni kok bai si os samanyo. Sabai kalango. Opo de nini ko bikatar hamsak ma shumai. No. Mo hai enga na hene wan chogi maya ang nang ba ano buni kok bai si ano hamya hine yakar kalang khai tabuk tamani taisha kipil phai thangdi nang je nono kok hamya sanai bai nini bagai ani bukhawo tong thai kari kha je salo nang ano pogai thangwo afur no ang pogai rikha.